Naturalmente, p'esei mi a splika si nan ta serio, te asina leu niun no a mustra seriedat, p'esei nos ta desidido pa sigui kana, sigui kana te kaminda ku tin seriedat di bèrdat den kos aki. No seriedat bo no a demostr'é ora bo ta oportunista, anto ora ku bo bo ta bo no ta skucha nos, bo no ta aserká nos, bo no ta hasiendo nada ku ta duna nos e speransa ku bo ta serio den asuntu aki. Ke men di politikonan, p'esei nos a skohe politikonan ku no ta den riba gobièrnu pa nan komprendé ku politikonan lo pon un ròl den dje, pero no den manera ku nos a bin pa años ki tur kos ku nos tin ku haber, ku nos a lucha pa e pueblo haña su derecho, tur e politikonan a boikoteá nan, ta nan ta si, ta nan ta ta nan ta ankra nos den gobièrnu, ta nan ta tur e kosnan ei. Awor ami no ta, ami personalmente no ta konfia nan. Ke men di nos por traha huntu, pero no bin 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 drenta hasi manera tabo ta esun ku tin bai hasié, pasobra esei si nos ta permití, pasobra dikon? Pasobra a keda demostrá pa años for di sesenta bin ariba ku Hulanda su su gobièrnu su manera di atendé ku nos gobièrnunan no nos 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 polítikonan no tin e forsa ei, no tin e posibilidat ei, p'esei nos ta nos ta kere. Nos a sigui mantené e inisiativa den nos man. Anto nos ta sigui mantené den nos man. Si polítikonan ta serio, nan por aserká nos libramente, pero nos no ta pasa e inisiativa kere pasobra nan ta polítiko. Ora den gobièrnu, e asuntu aki ta para riba polítika. Ta p'esei nos por hasié. Bon, nunka ta lat pa un polítiko repentí. Señora Coffie den MPB por ta Su espacio pa a pensa diferente tabata chikito. Na momento el a kita fo'i su partido por ta e libertad t'ey pa pensa. Cada ken ta liber di prensa y hasta, mi usa e palabra repenti, bisa gewoon cu ya ok mi haci un eror anto awor cu mi ta mira e otro no ta kere cu ta bay miyo. Pero si ayera bo a participa hunto cu lider di Partido Democrat, entre otro, Tin algun miembro di prensa of por lo menos unu tambe huntu ku nan. Ke simpel rason pa brua tera bo no ta tresiendo konfiansa den e grupo sintaki. Unu. Number dos, mirando ayera kon e frakaso ta ta pa a pidi pa buta pa Hulanda entrevení, pasobra t'esei tabata e e agenda skondí di ayera. Ayera ta un kortina i huma. Anto trep e boshi hum ei, se candela na kere ke lo ta grandi pero e ta mane un un porco shushi mi kier sa aliano yam'e, e ta e huma ta hopi tiki. Pero si tras di dje bo agenda tabata ta pa duna aun la mi yam'e e colonizador mas poder anteori den New Cap bo no tin stoel pa sinta di dje. Pero si acaso nan arepenti, si acaso nan intencion ta digno, Claro cu semper nan lo por pidi un conversacion. Pasobra, Liano a bisa cu ta basta, sorry, James a bisa cu ta basta tempo e tin un carta na e eilandsraadnan y den e ingekomen stukkennan tur nebe miembro, presidente y griffier ta mira nan. Unda nan peticion ta ta pa, señor presidente, Ki dia ta buta esaki riba agenda? Unda e reunion publico cu nan lo por a pidi pa duna James e chens di a papia den spreekuur a keda? Kico e gobierno ki e eilandsraad a ke haci durante e ultimo dos añanan cu nan a sinta den gobernacion? Los fue diputado Nina pleita cu lider politico Elvis, los fue eseynan, kico nan a haci pa yuda e causa cu New Cap ta para p'e? Nan no a duna ningun ningun señal, ningun ningun boluntad ningun konfiansa pa hasi esei.